Bishes khaiwi norok ta kuduldi, joto pal khaiwi chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri, Tiprasano hamjaknai mukhyamantri, maya gwnang mukhyamantri, pal khaiwi joto yapha khorok bai pal khaiwi bini bagwi. Jotoni sai hamjaknai, sudu bukhuk baiya, dil se bwkha bai hamjago. Tiprasani hamkraini bagwi bwskango bikas tumi ja koro tribal jeno koro hwnwi sao. Moni bagwi tini o phol. Jeta bukhuk bai saya, kamo moni phol. Abai rok sir, nono hajar hajar hambai rio, chini Tiprasano mwswk khe hamjakmani bagwi sir. Tei hambai yapharo Sports Minister Tinku Rai jino, tei hambai yapharo oroni jonopriyo chini leader, oroni MLA, senior leader Rampada Jamatia jino, tei hambai yapharo chini department secretary, tei SP, director, tei hoda okra, Jai Baba Goria. Mo Goriani pobitro hatai, tini norok nukhuna chaita udbodhon khaijak chini jonopriyo mukhyamantri. 35 ta bosor ei CPM chwngno sudu vote ni rajniti khaina khaina tabuk tei bukhuk. Sikha, dikha, chwngno ukologo khiklaikha, chini officer kwrwikha, tabuk Professor Doctor Manik Saha ni netritwe chini sorkar norok nukhuna tabuk sikha o jorio, je jati sikha unnoti wngya, o jati agugwi maya, sikha wngkha jatini merudondo. Aboni bagwino tini chini Professor Doctor Manik Saha ji ni netritwe o chini sorkar sikha ni upore jorio. Age Manik Sarkar sai mano, je jati sikha wngkhe borokno thokogwi maya, jati sikha wngkhe thokogwi maya, sikkito borokno thokogwi maya, aboni bagwino sikha dikha o bo unnoti khaya. Bo sai mano, 35 ta bosor chini borokno thokokha, vote ni rajniti khaikha, khajai takhuk tei bukhuk song. Tini ei chini jonopriyo mukhyamantri sara Tripura rajyo o Tiprasarokni bagwi school, college, hostel sara Tripura ri tongo, yapha khologo ri tongo, khaibo tongo. 35 bosoro Eklavya school only four. Chini sorkar phaimani pore Eklavya school 21 ta tabuk. Sina nangnai, bujina nangnai, sabo chwngno hamjak, sabo chwngno hamjak, mo bujina nangnai khajani tabuk tei bukhuk song. Norok jotono okra chakra, Jamatia hoda onek discipline gwnang, Jamatia hoda discipline tongo, rule tongo. Aboni bagwino joto sijak nukjak borok. Chini sorkar, chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri samani sai khaimani kwbang. Chini Tiprasarokni bagwi jebhabe yapha khulogwi ri tongo, chwng kolpona khaimaya. Tini ei je Dilla hai jaga rogo synthetic football math manani, Mongia kami jaga rogo manani mwtwi hai football math. Kailasahar, Deurasoro ekdom bisingo, besari bisingo synthetic football math. Tamni bagwi chini Tiprasa cherairok siklarokno khelanani madhyome chini bororok agugwi thangmano. Sudu lekha poraya, khelani bisingtwi bo chwng agugwi mano. Khelani bisingo chini cherairok drugs no control khaimano. Aboni bagwi chini rajyoni mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji bini naharmung onek hakchal. Chini bororok jotono unnoti wngya khe, ei rajyo unnoti wngya, o rajyo bikosito wngya. Aboni bagwino chini bororokno tini yapha khulogwi khai tongo. Kintu ek sreni borok tongo, ulta phulta bujagwi tongo. Mukhyamantri naki English birodhi, English ni birodhi. Kono dino chwng English ni birodhi ya. Mukhyamantri tamo saka, English birodhi ya. English birodhi hwnkhe chwng Goria Academy School, English medium school, 100ta school, 100ta school Bangla medium, English medium khaikha. English birodhi ya. Chwng naio 184 jon raja bongso chwng proud khaio. Nijoswo script nango. Nijoswo script nango. Identity nango. 184 jonani chwng bongsodhor chini nijoswo script no balok din chwng Mukhyamantri ji. Bung saya 184 jonani bongsodhor chwng nijoswo script nango si sao bo. English birodhi ya, English birodhi hwnkhe English school khulok khamu. Baksa chwngno bul bujogwi tongo je Mukhyamantri naki English ni birodhi. Birodhi ya. English birodhi ya, chini sarkar English medium school khulogwi tongo, chwng English birodhi ya. Kintu nijoswo ni script nango. Mo kok si sao. Baksa chwngno bul buji tongo, khajani takhuk tei bukhuk song ma bujinai. Chwng bo sarkar chini bagwi samung tang tong, bo sarkar chini bagwi kaham khai tong, chwng ma bujinai khajani takhuk tei bukhuk song. Ang tei bisi kok saliya, chini rajyoni jonopriyo mukhyamantri teibo kok kaham kaham sanai, norok ta kutul baidi, jotono hambai, jotono khulumbai ta hambai.